Te kɔn kɛ gaat kɔn ti ŋuan dee cɛ ka̱m talent kurä kä cɛ Gattuɔc Panyuɔŋ cɛ ka̱m talent kurä kä. Mɛn lätdɛ mi ŋa̱rä kɛ kurä ro̱l Buny te ŋa̱cɛ kuɛ kɔn represent kä Ethiopia. Ala kɛk ɛn ka̱m raar. Ci kɛk mi bu pek ni ɛn kɛ jɛ kä ruaadɛ. Ba gaat Gambɛl diaal ba kɛ kɛk kɛ jɛ. Family and friend, nɛmɛ ɛ Nyaŋ Thiaŋ podcast, ci nɛ ben kɛ episode mi dɔ̱ŋ. Episode mɛn di ɛ ben nhɔk ɛlɔ̱ŋ, interesting ɛlɔ̱ŋ. So ɛn guɛ jɛ wä ni kä guut. Gua mɛn bi nɛ ruac jɛ walɛ kɛ kui̱dɛ. Ɛ mi ci nɛ guic kä community. Mi go̱o̱r nɛ ni ɔ dee nɛ thop ala luäk. Ko ci nɛ guic yɛrɛ ti ŋuan kä kɔn. Min ci nɛ choose nɛ ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Ci nɛ go̱o̱r bi nɛ ruac kɛ kui̱ riet cuali jealousy. Yeah. Jealousy kɛ thok Nuɛri dee naŋ dee. Jealousy kɛ thok Nuɛri dee da. I don't know. Dee da. Jealousy kɛ thok Nuɛri. Da wä dɔŋ, I think kan ŋäc tëkɛ ŋa̱t da. Tëkɛ word mi straight, mi cuŋ kiɛ mi cuŋ ŋa̱t da jealousy. Dee riet tɛ than kä Nuɛri ti dit kä nɛy ti dit dee kɛn a mal ŋa̱c. Ɛn tɛm mi kɔ lat kɔn dee kɔ lat nɛ kɛ explanation ni mi ti ram nɛnɛ. Yeah. But kä nɛy ti dit dee kɛ riet dee kɛn a mal ŋa̱c ɛn wä jealousy yɛ ŋu. Mɛ ci nɛ guic thin kɛ kui̱ jealousy kä walɛ o community dan as a community. Cɛ te ti ŋuan ti jiɛk thin ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ jealousy kä. O ti jealousy tëë rɛy nath. Ca ja nhɔkɛ i̱ bi raan bɛ jɔɔc rɛy nath bɛ kɛn ca nyir ɛmɛ tekɛ jɛ mɔ. Yeah. So nyir ɛmɔni jɛn ku kɔn lɔ gɔrɔ banɛ jɛ päl as a community. Ko mɛ ni guic jealousy la ti ŋuan la ka nɔŋɛ. Mɛ nhiam mi cieŋ community lo cieŋ na kɛ jealousy thin. Ci na cieŋ gɔaa la na nɔŋ ɔ ci na diɛn bɛ ŋa̱th. Ci na diɛn ŋa̱th. Nɔmɔ la tuɔɔk kä community mi cieŋ kɛn lo te kam kɛn kɛ jealousy ni. So ca gɔaa la community la cieŋ la community ci rɔɔdɛ ŋa̱th. Ci gat guur ci dee ŋa̱th. Ci raan do̱run dɔŋ ci dee ŋa̱th. Na ram a cieŋ lo ŋa̱th ɛn rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Nɛmɛ la ɛ no̱ŋ jealousy. Ɛ nyɔk mi cieŋ na kɛ jealousy la dɛɛk ɛ no̱ŋ ɛ kam ni nath. Bi na diɛn cu da̱k ɛ thuk dueli, bi na diɛn cu da̱k ɛ dhor, bi na diɛn cu da̱k kɛ friend ni. Cɛ nɛmɛ ni cɛ ci community cɛ lɛ la tëëkɛ unity gɔaa. Mi te jealousy mi te thin. Ɛ nyɔk mi te jealousy mi te thin. La cua tëëkɛ guiɛɛr kɛnɛ ruanyni ti la cua create. La guiɛɛr la kɛn cua dit kä la ruanyni ti lat kɛ kɛ pany nath. La kɛn cua ŋuan ɛlɔ̱ŋ. So ni mɛni la community la ja yɛrɛ. La community la cua cieŋ la community mi te yɛrɛ kɛ guiɛɛr kɛnɛ ruanyni. Mi ci ca yɛ la go̱rkɛ mi ca nɛn raan la te ni mɔ gɔaa. Bia yo̱o̱ ruac kɛ kui̱dɛ wa jɛn ŋak la lɛl ni mɛni, jɛn ŋak la teni, jɛn ŋak la teni. Thilɛ mi gɔaa mi la lɛl la te thin kä community. Ɛ nyɔk jealousy la la nath kɛɛl ɛn ɣöö dee na lɛt kɛɛl ala ji̱ kɛɛl la ja bathɛ mi te nak kɛ jealousy ni. Ko la ŋak go̱o̱r ɣöö dee jɔɔc niɛn ci ŋak a go̱o̱r dee ŋak dee la jɔɔc. So lat kɛɛl la ya bathɛ mi te jealousy mi te thin. Ɛ nyɔk mi te jealousy mi te thin. Thilɛ ram mi dee mi jɔɔc a dee a dun mi gɔaa dee a lat mi dee community dee a gɛr a bɛ kɛn. A ca cot piny. Ci ŋak a go̱o̱r dee ŋak dee la jɔɔc kɛ mi gɔaa dee nɔmɔ. Ɛn ran la a go̱o̱r dee jɔɔc niɛn mi ca focus mi ca dee kam ram mi nɔŋ community. La ŋak a lɔk. Ca gɔaa nɔmɔ ni. Jealousy la moral la tekɛ community la ca yɛrɛ. La na cieŋ a lo̱ thilɛ na moral gɔaa mi dee na cieŋ a jɛ. So nɛmɛ bä la jealousy la ɛ nɔŋɛ kä community. Ɛ nyɔk jealousy in all la atmosphere jiɛk. Ɛn ɔ bi na cieŋ a la ni ti thilɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa rɛy community kä la ja nɔŋɛ. Ɛn ɔ bi na cieŋ a nɔŋɛ. So titini la ka yɛrɛ mɛni collaboration ɛn dee na tekɛ jɛ. Cäŋ ni kɛn artist ni, cäŋ ni kɛn ŋun ta̱a̱ dee duɔ̱ɔ̱r dee lat kɛɛl as a community kiɛ as a Nuäär. La ka yɛr kui̱ community, la ka yɛr kui̱ jealousy kä. Cäŋ ni kɛn tin diaal lɛt kɔŋ kɛ ta̱a̱. Nuäärä ci kɛn dak kɛ creativity, ci kɛn dak kɛ talent, ci kɛn dak bä kɛ ni ti tekɛ ŋuak, kä ci kɛn dak bä kɛ ŋäc ŋuanä. But mɛn cot kɛ piny ɛ kui̱ jealousy kä. La ŋak ni a go̱o̱r a jɔny ni nɛy bä ŋak go̱o̱r a kam kɛ ni a focus. Ɛ ram a dɔŋ a ca guiy rɛy community kä. Nɛ mɛn ni cɛ kɛ cu no̱ŋ ɔ bi ram a cu cieŋ kɛ ciaŋdɛ. Mi cɛ lɛ go̱o̱r a da̱a̱ lɛ tekɛ a mat kɛ na. Cäŋ ci guic ni ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ a tɛ la cua nɛn rɔɔdɛ community. Cɛ community cɛ la guic ɛ da̱a̱ mɛn cɛ lat ɛ cɛ jek da̱a̱ community da̱a̱ lɛ bi luäk kɛ jɛ da̱a̱ rɔɔdɛ riet community. La cua nan in kɛ community. So titini kɛ ti la nuŋ kɛ ɛ jealousy. Ɛn tɛ jɛn go̱o̱r ni dee ni kulɛ rɔy kɛ kui̱dɛ. Gɔaa wal jiäk ɔ dee na cieŋ kɛ jealousy. Oh, dee na cieŋ kɛ jealousy. Cɛ dee mi gɔaa. 'Cause la jealousy mi cieŋ na kɛ jɛ lo tëë ji̱ dan. Nyin kɔn lɛt kɔn i̱ kɛn dee gɔaa bɔ. Ci ti diaal pay la den. Mi ti kɛn mi lɛ la dee kan na ci na dee cieŋ, ci na dee cieŋ gɔaa. A tɛ let's say ji̱n tɛ mi ti dun mi gɔaa mi lɛ dee. Dɔ̱ŋ dee go̱o̱r dee wä yar. Can dee go̱r dee lɛl in a good way. So kä mɛ nɔn mi ca wä lɛl wa lɛl kɛ duɔp jiɛk. Ci dee lɛl kɛ duɔp mi derɛ lut derɛ jiɛk. Mi lɛl mɔn ci dee te moral bä kä mi lɛl. Kɛ guic bi na jealous run. Kä mi lɛl mɔn. So I think jealous cɛ gɔaa ko da tekɛ na. Mi dee wec ni mɔn ci mi gɔaa. Gɔaa mi la ni ɛ wal o jealousy. Bɛ ti ŋuan bɛ kɛ pin kɔn. Reality tɛkä o ci ni diaal ci kɛn a bä kɛl. Ci kɔn diaal kɔn Nuɛri ci kɔn dee cu riaŋ kɛl. Ci kɔn diaal kɔn Nuɛri ci kɔn dee cu tekɛ talent kɛl. Ci kɔn diaal kɔn Nuɛri ci kɔn dee cu tekɛ ŋäcä kɛl. Ɛn a diɛn a lɛny rɛy tɛkä. Daa tekɛ ram mi daa kam muc tuarkä. Daa tekɛ ram mi daa kam muc kurä kä. Daa tekɛ ram mi daa kam muc gɔrkä. Daa tekɛ ram mi daa kam riaŋ. Daa tekɛ ram mi daa kam any talent. Ɛ luaŋ ɛmɔ cäŋ ɛ comedy daa kam ɛ. Min go̱o̱rkɛ min dee kɔn understand ɣöö diaŋ. Talent ni cɛ kam mɔ a kua lar tɛ. Te kɔn kɛ gaat kɔn ti ŋuan dee cɛ kam talent kurä kɛ cɛ gat tɔc kua nɔm cɛ kam talent kurä kɛ. Mɛ lɛ dɛ mi ŋa̱rä kɛ kurä ro̱l bunyɛ tɛ a ŋa̱cɛ kuɛ kɔn represent kɛ Ethiopia. Ala kɛ kɛn kamera ci kɛk mi bu pek ni ɛn kɛ jɛ kɛ ruadɛ. Ba gaat Gambɛl diaal ba kɛ kɛk kɛ jɛ ɛn ram mi car nɛn mi Nuɛr. Ba guic ni ɛ ca kɛ kam ni ala ŋa a gat tɔc kua nɔm. Nɛ mɛ ɛmɛ dee kɔn a guic jɛ tiaŋ. Ɛn kɛ kɛ brand wä latdɛ kɛ talent ni ci Kuoth a kamä munä. Canɛ support ni kɛ ŋi̱c kɔn ɛn kɛ kɛ bɛ nyuɔth ɔ run nyuɔth ɛn biɛl ɛ carä tɛ kɔn kä nyuɔth ɛn yɛ Nuɛr. Kɛ wä ka tuɔc wee rɔdɔ lar yɛ Nuɛr run gua ŋa̱r kurɛ dɛ thin ɔnɔ. Bi ni dial bi kɛn cu ŋa̱c Nuɛr bɛ wä tekɛ kɛ talent. So gua wä dee kɔn an support inɔnɔ. Mɛni kɛn dueer kɔn ɛn ni mec ran a lat ɔnɔ lat dee jɛ kä South Sudan lat dee jɛ ro̱l buny gua. Bi kɔn ŋa̱c ɛn kɛ kɛ bɛ nyuɔth ɔ kɛ kui̱dɛ. Dee kɔn support ni mɛni kɛn nɛ kɔn tekɛ ŋuak tɔnɔ. Dee kɔn ŋa̱c dee ɛn ran. Muc kam Kuoth kɛ na kɛ dup ti go̱o̱l. Mi cɛ yi kam riaŋ walɛ mi cɛ ŋa kam riaŋ walɛ cɛ lɔ nɔ cɛ yi par wec. Run bi gua̱a̱r lɛ ben bi dun lɛ jek. Ŋɛn yɛ okay mi ti kɔn kɛ ni ti riaŋ riaŋ. Ba kɔn luɔth kɛ jɛ kɔn na mi riaŋ yɛn ba ya luɔth kɛ. Community dan da man dhɔl jɛ lɔŋ man dhɔl kɛ Gambɛl. Community ti kɔn ɛ kui̱ kɔ guiɛ kɛ cikɛ ni ti riaŋ riaŋ. Cäŋ na ma la buny kɔn dia guic jɛ ciɛ ti kɔn kɛ ŋɔth. But kui̱ kɛn yɛ la kɔn yuni jɛn ma tɔt kɔn. So gɔaa wä dee kɔn a ŋa̱c bä gɔaa wä dee kɔn te ni ti riaŋ riaŋ kɔ bikɛ ciö dan bi kɛn a kam nhial. Run mi wä te mi wa go̱r kui̱ riaŋkä ba nɛ kɔn jek thi̱n. Mi wä te mi wa go̱r kui̱ gɔrä ba nɛ kɔn jek thi̱n. Mi wä te mi wa go̱r kui̱ kurä kä ba nɛ kɔn jek thi̱n. Mɛ wuɔr bä kɛn dial. Yes. Dee kɔn lar ɛ okay. Ɛn talent ni ci Kuoth kɛ kam kɔn nɛ kɛn dial. Ɛ kɛn ku madiɛn ku kɛn community ku kɛn la wiak kam nhial kɛ dup ti go̱l. Cäŋ ni ji̱n mi te talent ni ci Kuoth kɛ kam mi ŋäc ji̱ di luäŋ kɛ läni. Nɔmɔ läni. Cän dee jealous kɛ jɛ dee tɛn rɔɔdɛ kɔ ŋa̱c jɛ mi yow luaŋ kɛ läni bi succeed thin run. Ba doran ba wä lɛt ba kam jɛ lɛt. So mɛn go̱o̱n yɔ dee nɛ rat yɔ dee. Ɛn muc ci Kuoth kam ran kä nɛ kɔn can support ni yɛ. Kɔn ca go̱o̱r ɔ banɛ ran thot piny can ɛ nuŋ kä lɛ balan. Ko mɛ la riɛk dan kɔn wɛrɛ ci kɔn a go̱o̱r dee tekɛ ram kɛl mi dee kɔn leny rɛy dan. A kɔn a go̱o̱r nɛ diaal ɛ kɛ pɛr. Bi kɔn a lar i̱ cu rɔɔdu lɛl leny nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mi leny na kɛ duɔ̱ɔ̱r la thok ca pɛrɛ. Cien te ŋäc kurä kä cɛ dee pa̱r kɔn da̱rɔ. Diɛ leny kɛ kurä. I̱ yɔ dɔ̱ŋ diɛ ilɔ leny kɛ basket. Ci problem nɔmɔ. Ci dee jealous na ran. Mi ca ileny kɛ nɛmɛ di ran di ilɔ leny. Ci leny kurä bi lɔ kɛ basket. Ya jɛn te kɛ ŋa̱t te cɛ rɛ gat tuɔcɛ te cɛ mɛn ci lar. Jɛn kɛ ŋa̱t kɛ kurä com ni. Ci wä daw ŋa̱t kɛ basketball. Cɛ dee wä ni bä ŋa̱t kɛ basketball bä ŋa̱t kɛ basketball. Ya so Lam mi ci ran duɔl lɛl lam na support ni jɛ in that way. 'Cause mi ci ran riaŋ bɔnɛ ŋi̱ni mɛn bä bä riaŋ dɔ ban ŋuɔn a time na. Ko Kuoth kɔn mi muc ci different. Mi lɛl mɔnɔ a tin jin thin mɛn mi bi gua̱r bi jɛ kɔn bi cuk thin mɔnɔ. Ji̱ cuɔ guic ni dɔŋ ku ŋak mi cɛ duni cɛ ji̱ kɛ cɛ riaŋ ba muc rɛ kɛ wala ba duni mi te jɛ ba yar. Ya bi gɔn ni dee kɔn support dan. Ala nyɔk bä mistake di ci kɔn dee la dɔ dee. God timing ci human timing. Kuoth ŋäc gua̱a̱ bɛ dun bɛ ŋun kɛ jɛ. Cu rɔɔdu thöt ɛ ko ci ŋak cɛ tekɛ tek gua̱a̱ wala bi cu guic bi cu pualä jɛ bi cu köth ni jɛ ɛ ko cɛ tekɛ tek gua̱a̱. Ŋäth ɛ run bi gua̱a̱du bɛ ni bɛ thɛɛr ram bi dɔŋ la can as long as teki ɛ ti kɛ cok yiëë. Ɛ guic i̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛ̈ bi ŋa̱c i̱ bi gua̱a̱du bɛ yi̱ŋ ni ben. So mi ci raan nɛn ɛ tɛth lɔcdɛ tëëkɛ duundɛ a tɛth ni lɔcdɛ bä ko bi ŋa̱c i̱ mi ci ŋak ɛ jek. Mɛ niɛn bä run ŋuɔ̱t ɛ thin kɔn diaal pɛr kɔn nhiam Kuɔth. So kɔn ci ro̱o̱dan ɛ puɔl ko ci ŋak cɛ kɔn leny ɛ walɛ. Ɛn walɛ di ɛ leny di tekɛ kuɔk ti ŋuan ti leny. But dee tɛth ni lɔcdɛ mɛn gua̱a̱ di lat ɔ dee tɛth ni lɔcdɛ ko dee ŋa̱c run. Bi gua̱a̱dä bɛ lɛ ben bi Kuoth ɛ lɛ liec. Ba duundä bɛ lɛ jek bä lɛ pa̱a̱r kɛ ji̱. So cä gɔaa ɣöö mi ci kɔn ŋa̱c ji̱ ŋa̱k kä cɛ ku tɛth duɔ̱ɔ̱r banɛ cu go̱r duɔ̱ɔ̱r banɛ yɛ kual kɛ jɛ. La tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kä social media. Ba cu ŋa̱c mi ci raan cu lɛl cɛ rɔɔdɛ liak. Ba cu la̱r cɛ rɔɔdɛ liak na. Ba cu go̱r ba secret ni ku ba ku warar. Ba cu pual. Ba cu lɛl la mi thil luɔth. Ni mɛ jɛn tekɛ ci community dan cɛ rɔɔdɛ la̱th thi̱n. Ba cu go̱r pa̱ny nath. Ba cu go̱r secret ni ku. Ba cu la̱r ɔ ŋa̱t la go̱rɛ. Bi nɛy thur ni kɛ expose. Bi nɛy go̱rɛ kɛ bi nɛy kɛ lat. Nɔmɔ ci tik mi gɔaa. Jɛn pen ɛ kɔn lat ni ŋuan kä Gambel. Ci tɛ cäŋ ji̱n ci car di mi gɔaa di lat. Bo ba yar kɛ ko na la guɛ na lo ko ji̱ yar. Ŋak kɛ guan yar. Mi cu lat mi gɔaa. Jɛ dual nɛ kɔn na dual ko ba yar na. Ya, so tɔtɔn kɛn jɛn kui̱ jealous kɛn nɔŋ mɔnɔ. Which is not good. Nɔmɔ dee kɔn wi̱i̱ community for good. Lo dee ran a woc lɔc dee ran a go̱o̱r ŋak. Mɛ lɛl mɔnɔ ku ci Kuoth a kam jɛn bɛ dunɛ bɛ jek kɛ jɛ. A lɛl kɛ duɔp a guic mɔnɔ. Mi cɛ rɔ lotdɛ. Mi te mi ŋi̱c thi̱n bɔ lo di luak thi̱n mɛt di nyuɔ̱n ni di ni mi di lɛl this way, this way. Ji̱ ci dee go̱o̱r a wi̱i̱ dunɛ mi cɛ lɛl ɔ ni wi̱i̱ jɛ yar. Yeah, 'cause God timing is good. Ni ɛn kua feel proud along kɛ ci ma as a Nuer kua feel proud along kɛ mɛn ca lat guran tɔt cɔl Nhial Dɛŋ. Nhial Dɛŋ thilɛ Nuer mi ca bin gɔr kä Guinness Book of Record. Mi ci kɛn tɔl kä Guinness Book of Record duŋ ŋi̱ny mɔn. Mi ca ŋa̱c ci Nhial ca te thi̱n ci lɔc ca tɛth along. Ci tɛth na lɔcdɛ ko thilɛ mi bɛ jek thi̱n pa̱ny. But ko ŋa̱c jɛ yɛ gan Nuer kä ca mi gɔaa ca lat kä community. Ba community dan bɛ ti kɛ recognition kä Guinness Book of Record. So gɔaa ti ci ti den dee kɔn com ni rɔ ran a wä ni ran kɛ wä nhiam. A ca thot kɛ ni ran piny nyɔk. Dee kɔn jiɔŋ ni ci lɔc na tɛth ci ciö na ci kam nhial ci kɔn noŋ luth. Ko nɛ mɛn noŋ kɛ na luth. Ka bɛ ciö na nhial ka ja ba na moc recognition ba na ŋa̱c ɛ wi̱ny muɔ̱n ɛ dɔŋ. Ba gul ŋa̱c gul talent gul ɛ tekɛ kɔn ci cak jɔɔc ni kɔn. Mɛn pen kɔn ɔ banɛ jɔɔc cäŋ ni jɛn rol buny mɛ dee kɔn jɔɔc ɛlɔŋ kɛnɛ South Sudan. But mɛn pen kɔn ɔ bi kɔn jɔɔc mi ci ŋak dan wä jiɛc rɔɔdɛ. Ba cu kueth ni jɛ ba cu lan ni bɔrkɛ ba cu lan ni personal life dɛ ba cu guic ni ci ram mi gɔaa. So ci Nuɛrɛ cɛ ci kɛ na nhɔk dee raan dee na la leny kɛ duɔr. Kä ti diaal ci kɛn a pɛr nɛ mɛn ni ca nɛ accept as a community. Cop nɛy ni kɛ ŋa̱c jɛ diɛn Kuoth jɛ na moc ŋäc ti go̱o̱r. Mɛ luäŋ raan ɛmɔnɔ cɛ pɛr kɛ nɛy diaal dee tekɛ duun mɛ luäŋ mɛ ca dee luäŋ ram mɛ dɔŋ. So canɛ kɛ accept, canɛ kɛ embrace, canɛ nhɔk i̱ jɛn nature tɛk kɛn ɛmɛ ɣöö ci kɔn bi mɔ pa̱a̱r kä kɛɛl kɔn diaal. So canɛ go̱r bi kɔn support nɛ kɔn mi ci kɔn kɛ jek ɛ tɛm mɛ lɛt kɛn. So nɛ mɛni ɛ jɛn thop nɛ la com walɛ. Hope ci nɛ cia nɛ liŋ ko ci nɛ kueth nɛ yɛ kä ci nɛ la nɛ jɔk kä ci nɛ la nɛ puɔ̱ny ram kɛl kä ci nɛ la nɛ ko tɛm ci nɛ nɛn. La nɛy ni kɛ kui̱ community kä as luäk as wul. Ci nɛy thom ni ci nɛy puɔ̱ny out ni some people. La nɛy ni kä community mi cieŋ kɔn lo nhɔk kɔn rɔ̱dan kä kɔn dan support kä te lɛt kɔn kä te ni dee kɔn thrive along dee kɔn ti ŋuan dee kɔn lat kä community dan. So can rɔ̱dan support mi thil ram mi ci duɔ̱ɔ̱p cɛ mɛk rɔy tekɛ cɛ mɛk ni tuɔr cɛ mɛk ni duel gɔrɛ cɛ mɛk ni basketball cɛ mɛk ni kurɛ. Can a support ni yɛ a kɔn ca yɛ cäŋ ni kɛn yɛ la rɔy ni culture a kɔn la support ni kɛ. Kɔn cia liɛŋ ni kac tɛkɛ kɔn cia liɛŋ ni ŋuɔ̱t kɔn cia wä kä personal right proud. Ca na guic ni mi na gɔɔy ɛn daa nuŋ kä community. Nɛ mɛ jɛ thop ni ra luɔkä ɛn ci ruac tɛth ko cia te kɛɛl kɛ nɛy. Nɛ mɛ Nyaŋ Thiaŋ podcast.